Кӗркунне – ҫӗнетӳ тапхӑрӗ. Ачасемшӗн вӑл вӗренӳ ҫулӗ, театрта ӗҫлекенсемшӗн вара черетлӗ сезон пуҫланнипе палӑрса тӑрать. Халӗ йӗркелӳ пухӑвӗсем пыраҫҫӗ. Унта ҫитес вӑхӑтри премьерӑсене сӳтсе яваҫҫӗ. Иртнисӗр малашлӑх ҫук. Филармонинче те акӑ ҫӗнӗ сезон программине сӳтсе явма пуҫличчен иртнӗ ӳсӗмсем пирки калаҫрӗҫ. Симфони капелли пӗлтӗр 74 концерт лартнӑ, уй варринче лаштра юман компакт-диск кӑларнӑ. Чи пӗлтерӗшлӗ пулӑм вара – аркан туянни. Кӑҫалхи сезон та ҫӑмӑл пулмӗ, артистсемпе музыкантсен республика Пуҫлӑхӗн грантне пурнӑҫа кӗртмелле. 2015 ҫул пӗтӗм Раҫҫей халӑхӗшӗн пӗлтерӗшлӗ ҫул вӑл. Пирӗн Аслӑ Ҫӗнтерӳ 70 ҫул тултарать. Ҫавна халалласа пирӗн пултарулӑх коллективӗсем тӗрлӗрен программӑсем хатӗрлеме пуҫлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа Чӑваш патшалӑх академи симфони капелли хӑйӗн заявкине Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫес тесе культура министерствине конкурса тӑратнӑччӗ. Конкурс комиссийӗ ҫак заявкӑсене пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн пӗр ҫӗнтерӳҫӗне, вӗсем виҫӗ грант пирӗн, Чӑваш патшалӑх академи симфони капелли тесе палӑртрӗ. Чӑваш патшалӑх филармонийӗн тӗп залӗнче хальхи вӑхӑтра юсав пырать. Пукансене улӑштараҫҫӗ тата урай сараҫҫӗ. Куракансене ҫӗнӗ залпа ҫеҫ мар, ҫӗнӗ программӑсемпе те тӗлӗнтерӗҫ. Репертуар пуян та тӗрлӗ енлӗ пулӗ. Эпир палӑртнӑ тӑрӑх, унта тӗнчери паллӑ произведенисем янрамалла тесе шутлатпӑр. Камиль Сен-Санс, Франци композиторӗ, вӑл хӑй вӑхӑтӗнче ҫырнӑ виҫҫӗмӗш симфонине, унӑн ячӗ «Орган валли ҫырнӑ симфони». Ҫав симфонине вӑл Сен-Санс Ференц Листа калатпӑр ӗнтӗ, уйрӑммӑн, уйрӑммӑн ун ячӗпе ҫырнӑ, ӑна халалланӑ. Ҫавӑнпа та орган партине пирӗн, пирӗн симфони вылять Хусанти консерваторин ректорӗ Рубин Кабирович Абдуллин. Палӑртрӑмӑр ӗнтӗ, ҫавӑн пек паллӑ музыкантсемпе пирӗн симфони оркестрӗ тачӑ тытасшӑн, пӗрле ӗҫлесшӗн. Ҫӗнӗ концерт сезонӗ юпа уйӑхӗнче пуҫланать. Чӳк уйӑхӗнче капелла Мускав кӗрӗ фестивале хутшӑнӗ. Капелла ӗҫченӗсем министрпа тӗл пулнӑ май халӑха чун апачӗпе тивӗҫтерекен специалистсем ҫителӗксӗррине палӑртрӗҫ. Лебедев ячӗллӗ лицей хупӑнни пӑшӑрхантарать вӗсене. Культура министрӗ Вадим Ефимов лицей малашне Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищи ҫумӗнче пулассине аса илтерчӗ. Ҫурт проекчӗ хатӗр, халӗ ӑна Хусанти экспертсем хак параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Татьяна Трофимова, Андрей Спиридонов.